Halo? Stefano! Oh, mio Dio! Mi fine ne memoris vian numeron. Panjo? Kio okazas? Kie vi estas? Mi devis telefoni al vi per la telefono de via avo. Mi ne povis trovi mian. Dauris eterne rememori vian numeron. Panjo, kie vi estas? Kio okazas? Mi iris promeni. Ciam mi alvenis heimen, via avo estis en la duŝejo, do mi decidis kuiri al mi iom por manĝi. Mi ekploris. Mi diris al mi mem ne panikiĝi, sed tuj kiam mi aŭdis la voĉon de Stefano, mi ne povis elteni. Panjo, kie vi estas? En la ava domo. Stefano, mi pensas ke mi mortigis lin. Kio? Li komencis krei al mi. Li komencis minaci min, kaj mi rememoris kiom da fojoj li batis min, kiam mi estis infano, kaj io en mi nur klakis. Vi ĉiam pravis, kaj mi sciis tion. Mi estu metinta lin en maljunulejon. Mi neniam daŭre prizorgu lin. Li estis tro for, sed mi pensis ke estis mia devo kiel lia filino. Panjo, estos bone. Ne estos. Mi ne povis ĉesi. Mi nur tranĉis iom da fromaĝo. Mi havis la tranĉilon en mane. Mi ne povis ĉesi. Mi nur plupikis lin per la tranĉilo. Ho ve. Mi ĵus telefonis al la polico kaj rakontis al ili ĉion. Oh Dio, Stefano. Kio mi faros? Restu tie, panjo. Mi estas survoje. Mi estos ĉe la alero. Mi pendis la telefonon kaj rigardis malsupren, al kio restis de mia patro. La malgranda peco de karno sur la planko apud li, lia lango. Mi eltranĉis ĝin. Li daŭre uzis la samajn vortojn, kiujn li uzis kiam mi estis infano. Mi ne povis elteni tion. Mi marŝas eksteren kaj sidas ĉe la alero. La najbaroj ĉiuj estas ekstere rigardante la frenezan virinon, kovritan de sango. Kiel kaj ili uzas sian poŝtelefonon. Ĉio fariĝis malklara. Mi rigardis du policaŭtojn veni antaŭ la domon. Ili kriis al mi. Ili metis min teren kaj mi sentis la mankatenojn sur miaj poinoj. Ambulanco alvenis dum la policanoj metis min sur la malantaŭsidlokon de lia aŭto. Ĉio estas sonĝo. Estis ĉio sonĝo. Kia sonĝo? Malbona sonĝo. Ĉu mi sonĝas? Mi vidis aŭton halti kaj mia filo elkuras el ĝi. Kial li estas ĉi tie? Li komencas paroli kun la policano. Mi aŭdas lin krii al la policano. Tio kutimis esti la domo de mia avo. Ŝi kutimis prizorgi lin. Li mortis antaŭ 20 jaroj. Ni serĉis mian patrinon la tutan tagon, ŝi malaperis. Ŝi havas demencon. Estis rompita parto de mi, kiu pensis ke mi neniam estos patrino. Kaj mi tiel ĝojas ke tiu parto mia estis iam malprava. Ne estis facile. Post mia dua spontanea aborto, funebro konsumis min. Daŭris longe por ke mi ĉesu senti ke mi faris ion malĝustan. Feliĉe mia edzo estis kun mi. Li helpis min kun ĉio, precipe la etaj aferoj. Mi neniam forgesos ke li brosis miajn dentojn, kiam mi estis tiel deprimita ke mi ne povis ellitiĝi. Li diris al mi: foje etaj paŝoj fariĝas grandaj paŝoj, kaj tio restis kun mi. Kune ni trapasis tion, kaj kiam ni finfine havis monon por in vitra fecundigo, mi eksentis esperon denove. La kuracistoj de la kliniko estis fenomenaj, kaj dum la tuta gravedeco mia edzo daŭre restis kun mi. Li kutimis fari tiujn glasglaciaĵojn el la manĝoblogo ĉe Instagramo. Mi ankoraŭ ne scias kiel li faris tion, sed estis mirinde. Li disrompis ĉokoladajn stangojn por kaskadi super la supron,
kai faris floroin el ŝaŭmo cremo. Malgraŭ mia zorgo, 9 monatoj venis kai foriris. Antaŭ mi povis konstati, ni havis nian belan filinon. Ŝi estis perfekta, mi scias ke ĉiu nova patrino diras tion. Ŝi ŝategis nur mi, ĝuste kiel sia panjo. Kaj mi ĵuras ke ŝi neniam ploris, aŭ se ŝi ploris mi iam luli ŝin kaj ŝi trankviliĝis. Ni nomis ŝin Ĝoino. Mi tenis ŝin, kiu estis ĉarme volvita en kovrilo, kiam estis frapo sur la pordo. Estis iu maljunulino en komerca kostumo, kun ŝi estis policano. Honeste komence mi ne multe atentis, mi estis tro perdita piketante la vangetojn de Ĝoino. Vidu eble sidiĝu por tio, la maljunulino diris. Mia edzo sidis apud mi sur nia eluzita sofo. Mi forte tenis Ĝoinon. Estis malbonega eraro en la kliniko. La kuracistoj provis kaŝi ĉion, sed aferoj eskapis. Oni donis al vi la embrion de iu alia. Ne estis via embrio, kaj ne estis lia spermo. Neniu el vi estas la biologiaj gepatroj de ĉi tiu bebo, kaj la veraj gepatroj juĝe persekutas. Ni estas ĉi tie por preni la gepatrorajton de la infano. Kiam mi vidis mian edzon kun tiu virino, tenante manojn en la parko, aspektante kiel stultaj adoleskantoj, mi sentis mian sangon boli. La amafero nun estis tute videbla por ĉiuj vidi. Mi suspektis dum jaroj ke li renkontis iun en hoteloj, dum laboraj vojaĝoj. Sed mi neniam imagis ke li kuraĝus montris sian kokradon tiel senhonte. Kun singardaj paŝoj mi sekvis ilin, antaŭtimante kion mi vidos. Ili haltis ĉe kafejo. La sama kafejo al kiu ni kutimis iri ĉiun sabatan vesperon. Ŝajnis ke ilia vizito al la kafejo estis ponardo pli akra ol iliaj kunigitaj manoj. Mi rigardis la du amantojn pagi la fakturon kaj iri hejmen al nia domo. Momentojn poste, mi vidis ilin malŝlosi la pordon kaj transformi mian domon en ilian personan amneston. Ili iris al la kuirejo kune, kie li prenis tranĉilon, limeon kaj tekilon, supozeble por fari margariton. Ĉi tio estis la plej ŝatata drinkaĵo de mia edzino. Li diris al ŝi, zorgeme tranĉante la limeon, kiel li kutimis fari por mi. Mi vidis lian rigardon malheliĝi kaj dum sekundo liaj okuloj ekrigardis nian enkadrigitan foton, ankoraŭ pendantan sur la muro. Kie ajn ŝi estas, mi certas ke ŝi fieras pri vi, la virino diris, tuŝante lian manon. Fiera ne estis la ĝusta vorto por priskribi kiel mi estis. Mi estis mortinta nur de 3 monatoj, kaj lia amaferulo jam sidiĝas en mia kuirejo. Li flankenmetis sian drinkaĵon dum momento, por enmeti sin en alian aron da kisoj. Estis preter la limo. Mi ne plu povis nur rigardi tion. Mi provu la aferon. Mia fantoma nekorpa formo flosis proksimen al ŝi. La aliaj spiritoj rakontis al mi pri posedo, kiel malstabila kaj pasema ĝi povas esti. Ĝi malofte funkcias. Sed eble, se mi sekvus ĉiujn ĝustajn paŝojn, dum ili kisadis, mi enŝoviĝis en ŝian korpon, vizaĝo kontraŭ vizaĝo, torso kontraŭ torso, kruro kontraŭ kruro. En spirita frenezo, miaj okuloj fermiĝis, kaj poste malfermiĝis. Mi tuj sentis lian barbon kontraŭ mia vizaĝo.
La varmo de lia corpo, io ciam mi ne sentis de longe. Estis tiam ciam mi rememoris ciam multe ni vere sopiris pri li, malgrau cio ci. Mi successis, mi estis ene de sia corpo, quancam mi tute ne sciis ciam longe tio dauros. Li clinigis malantaŭen dum momento, pretigiante por paroli. Almeno ni povas finfine resti cune. Li diris con rideto: ne plu stelirado pro mia edzino. Mi tute frenesigis. Senpense mi captis la tranĉilon kiun li uzis kaj tratranĉis lian gorĝon.